Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. La Mawa limene lalikulu kwambiri kumbiri ya dziko lino. Tikulandireni pana VP. Zo kwambiri. Mwakonzeka motani kwambira Mawa 8 o'clock kuzafikanso ku Njamba kuno madzulo. Ndifuna ndisimikize kwa masupporters a chipani chathu cha DPP komanso amalawi wonse kuti Mawa dzakhala siku loti losaliwalika tipanga mbiri kunoko kumwera, chifukwa tifuna tipereke message kwa Malawi kuti pa 16 September pano Professor Peter Mutharika ndi amene atakhale president wa dziko lino. Alisaziwe ndiye mutakuona tamba kale kukonzeka mwene mukuona pano pali background pano tilikale ready kuti zonse Mawa zizakhale zoyenda bwino, aliyesa zasangalale komanso paka mwana munthu pano paka ndithu gulu la anthu loti anthu simunaoneponso ya ndiye takonzeka chilichonse chili muchimake kuonesa kuti Mawa zonse ziyende bwino. Manifesto amene mukhazikisa Mawa ku chipani cha DPP ndiwo chakuka cha mtoto wanje mwayika zotani zimene zisangalatse Malawi kuti mwina azavotere chipani chimene cha DPP. Mwina ineyo ndingoyankhula mwachidule chifukwa singanene za manifesto yathu abwana athu asanapange launch asanaonese kwa anthu, koma nkhani ndiyoti ndasimikizira Malawi kuti manifesto yathu ndiyo chakuka muli zinthu zomwe Malawi akuyembekezera mwa masiku onse. Manifesto athu onse amakhala kuti timamva zomwe Malawi akufuna, timazo anthu akumuza amene akuvutika akufuna chani. Ndiye manifesto athu imene atapange launch abwana athu Mawa ikhala manifesto yoti aliyense asangala nawo aziwaso kuti boma limene likufunika kuti pa 16 September panopa ndi boma lomwe lizasogoleredwe ndi Professor Peter Mutharika komanso chipani cha DPP. Oti Malawi sayembekeza kumva kuti kaberikaneni tikupasene ma 500,000. Palibe ndesi DPP komanso zomwe azitapezeke mu manifesto yathu Mawa zomweso zachitike kwa DPP komanso Professor Peter Mutharika amanena kuti iyeyo amapromesa zomwe angachite komanso amachita zomwe wa promesa. Ndiye Professor Peter Mutharika ndiye Mawa kwadasimikira Malawi kuti bwerani mwa unyinji muzaonere muzamve uthenga umene uchokere kwa Professor Peter Mutharika azakuuzeni kuti iye ndokonzeka kuti pa 16 September ngamene akhale president wa dziko lino. Kumbali ya chitetezo tikuziwa pabwera khamu lochuluka apo mwakonzekera motani anthu amene muzasamala motani chitetezo. No chikakhala chitetezo ndiye poti za chitetezo singanene koma ndifuna ndikuasimikiza Malawi kuti ife ya ku region maso ku southern region ndifokonzeka kumbali ya chitetezo koma aliso akamabwera asachitenso mantha china chilichonse zokuti zonse zili mchimake akautetezeka akamabwera kuno komanso akamapita ku nyumba. Ndithu mina pakucheza kwathu nkandi utenga wamemeza Malawi kunjako kuti ayembekezere zotani pamene tikumaliza kucheza kwathu. Utenga wanga kwa Malawi komanso anthu akumwera kunoko kwa ni national launch kukhala anthu ena kuchokera ku Mpoto, ena kuchokera ku Central Region, ena kuchokera ku Eastern Region. Onse choyamba ndiwapemphe kuti ndithu bwerani mwa unyinji kuti muzamve zomwe zili mu manifesto yathu. Bwerani ndithu mwa unyinji pamene tikukonzekera kuti pa 16 September chipani chathu cha DPP komanso Professor Peter Mutharika mboma ndibwera kuti mbwere Mawa muzazimvere nokha muzamve professor akuyankhula kwa mtundu wa Malawi zomwe azachite. Topempha langa kuti bwerani ndithu musachite mata, bwerani ndithu ifeyo ngati anthu aku region ineyo ngati VP1 ndikusimbirani kuti zonse zili mchimake. Tatokoza kwambiri pana VP. Mene tikuchitira kuno kuchokera ku Njamba Freedom Park kumene kuli zokonzekera za msonkhano wa Mawa wopanga launch campaign ya chipani cha Democratic Progressive Party. Patakali pano tabwera ndi abwana MP kuchokera ku Cholo Central amenenso ndi Director of Political Affairs olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri kuti atifotokozere kuti kuchokera ku ndale Mawa Malawi amve zotani. Choyamba ndithokoze kuti mwandifunsa funso limene. Mawa ndi tsiku limene tikutenga boma. Mawa ndi tsiku limene Malawi akusindikizika kuti ndifokonzeka kulamulanso dzikoli. Mukudziwa inu kuti sinkhani yongolakalaka kungofuna kuti tilamule boma koma ndiyo kuti kodi tiwapangira chani. Inu mukudziwa mutati mutenge zinthu 10 zimene analonjeza nzathu ali mbomamu nkuzichonga apeza 0 pa 10.
ndiye ife Mawa tikuwapatsa blueprint ya chimene tipange kuchokera tsiku loyamba limene talowa mboma kuta 5 years zathu, because economy imene tili nayo padakali pano ikufunika total overhaul. Ngati ni magasketi tichose, manozolo chilichonse tichose, zimenezo tifotokoza Mawa. Ndipo pokufotokoza kwathu sitikungonena, tidzinenanso kuti ndalama yacha kuti tikachipeza pakuti chakuti tikachipeza potere. So Mawa ndi tsiku limene Malawi ena aliyense amene amafuna dziko lino zabwino azindikire kuti chiyembekezo chimene tinali nacho chafika. Manifesto a Malawi Congress Party tonse tawamva akamba zokuti zina mwayizo apereka 500,000 koma sanatiuze ngakhale kuti 500,000 ichokera kuti. Mwina manifesto a DPP wa akuyankha manifesto a MCP kapena? In fact sakuyankha manifesto a MCP chifukwa palibe choti chiyankhidwe manifesto a MCP. To begin with, ndi chimodzi mwa zikalata zonama ngati chimene chinapangidwa ulendo oyamba uja tikachonga. Chifukwa chake ndinakufunsani kuti manifesto anali paja tikachonga pa 10 pali 0. Ichichi manifesto yo is dead on arrival. Chisana nyamuke ndi kunyamuka komwe chinthu chimene chichachonso chaferatu. Chifukwa inu mukudziwa kuti dziko linolo chimene chikulakalaka ndi production, industrialization, trade idziyendanso kuti dziko ili liyende. Sana chite provide environment good enough for foreign direct investment kuti ibwere mdziko munomo. Sana chite provide discipline enough, physical discipline ya zachuma yoyenelera imene ingamuthe kumkhazika munthu mtima pansi nkunena kuti zikuoneka ngatidi apa tiyamba kukonza zinthu. Ndiye zokuti kuli chiyembekezo chokuti akuti chimene chija ndiponso dzina lokuti manifesto sindidzoti labwerapo bwanji, because nchipepala chowana miza Malawi chichewa chake chinene okhala chimene. Kwa munthu amene mwina samamva za program imene mufuna kupanga Mawa ali kunyumba, mwina mungampasa uthenga wanji omulimbikitsa kuti abwere azamve na uthenga umene? Ndiwapemphe onse amene sanamve komanso amene sanapange chisankho chokuti ndzavotera ndani, undecided voters. Mawa ndi tsiku limene mukuyenera mukhale malo ano. Mukhale malo ano kuti mudzamve ndiponso nkusweredwa pisi nusu ndi mmene tichitire kuti kodi chumachi tichibwezeretsa bwanji, kodi kuyendetsedwa kwa boma kaenda bwanji, ma reforms aenda bwanji kuti dziko lino libwerere m'malo mwake. Mukudziwa inu sungatsegule newspaper nkusamva kuti kampani sidatsekedwe. Tikunena pano Shoprite ikutsekedwa ikupita, Rujelity Estate imene idabadwa kale kampani yaikulu anthu okwana 10,000 achosudwa ntchito, komatu awo ndokhawa amene zangoyikidwa mu news. Ambiri ena asanayikidwe mu news. Dziko linolo kungoti akanganya alipowa apitilire dziko lino liswekeratu ndipo palibe kuchimene chiyedzatoledwe. So ndikufuna uyankhula kwambiri kwa amene sadasankhe kuti kodi amene ndimvotere ndani, kuti mulini mwayi Mawa bwerani mudzaone kuti kodi DPP yatikonzera chotani. Mukusindikatu kwambiri ulemekezeka. Mwaponda pati wene. Bwana, ndaponda pa mkwiyo wa Malawi, ndaponda pa kuzunzika kwa Malawi, ndaponda pa umphawi wa Malawi. Ngati inu simunambe mwaona boma litachoka mochititsa manyazi, ulendo wake mudziwe ndi uno. Mkwiyo umene unalipo dzana chifukwa tinali ndi statesman amene ankatha kulola ma demonstration, munthu amene amadziwa rule of law, analolera anthu kaenda ndi munsewu, analolera kungolipereka boma. Koma tili ndi boma limene silisamala za democracy kuti anthu ayende. Tsono anthu amaletsa kuyenda munsewu aja akaenda pa 16 kuchiguduli kumene akachonge ndi kuwachotsa mboma ili. Chifukwa anthu awawa sakudziwa kuti kodi mavuto amene Amalawi anakumana nawo kuti awachotse iwowa mboma 1994 kuchokera 1964 kumafika 1994 anali otani. Nchifukwa chake akwanitsa lero nkumatenga anthu azikwanje nkumakhapa. Nchifukwa chake akwanitsa lero kuletsa anthu kuti azichita demonstrate. Koma demonstration yaikulu ikachitika kuchiguduli pa 16 September chaka chino. Ndiye ndaponda chani? Ndaponda mkwiyo wa Malawi, ndaponda umphawi wa Malawi, ndaponda malonjezo onama amene analonjezedwa ndi anthu awa, ndipo ndilinako kulimbika mtima kunena kuti dziko lino zinthu zikusintha pa 16 September. Tathokoza kwambiri ulemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri. Ziko mukwambiri zabwino zonse. Ndimene tikuchitira kuno asindika kwambiri akuti nonse amene simunamve za zimene zifuna kuchitika Mawa nziko muno, komanso nonse amene sinapanga chiganizo chozavotera chipani cha Democratic Progressive Party ndi mtsogoleri wake His Excellency Professor Mutharika. Tikulandireni kwina kulikonse kumene mukutionera padakali pano. Kuno tili ndi ku Njamba Freedom Park kumene kuli zokonzekera za msonkhano wa Mawa wa chipani cha Democratic Progressive Party komanso Alliance for Democracy Afford. Kanima mwanumo ndili ndi mkulu amene kuchokera ku Afford azifotokoze kazina komanso udindo wako wa ku Afford
komanso kuti chiyembekezero chawo kama titi chikonzero chawo nchotani pamene amalawi wonse maso awo ali kuno mawa lino. Tikulandire atsogoleri. Nzikoma kwambiri. Ine ndine Chris Michael Taulo amene ndili Deputy Secretary General Operations mu chipani cha Ford dziko lonse la Malawi. Ndithu pamene amalawi wonse maso awo mawa lino ali kuno ku Njamba, mgwirizano wanu wa Ford ndi DPP mwina mwakonzanji pamene amalawi maso akhala ali kuno mawa? Mawa ndi tsiku limene likuwachotsa amalawi pamoto. Ndi tsiku limene lili ndi mayankho akulira kwa anthu kwa zaka 5. Tsiku ili ndi tsiku loti lidzakhala lokumbukirika nthawi zonse chifukwa ndi limene labweretsa zili ngati munthu akupsya pamoto ndiye kenako nkudzapezeka zonena kuti wina nkuthamanga ndowa ya madzi ndikunthira thupi likutentha nkumvaka chizizi. Ndi tsiku la mawa, tsiku limene anthu amene amakhala ku malo otentha akhala mboni yanga kuti akatha kukhala pa dzuwa nthawi yayitali kenako nkungopezeka ali mufani mtima nkukhala pansi. Ndi zimene zichitike mawa. Ndi tsiku limene manifesto akupangidwa launch. Manifesto awa kumatchuka kuti ndi akuti a DPP ndi a DPP koma manifesto awo ndi a Fordiso chifukwa chonena kuti manifesto awo kukamba zimene a Ford inakonza ndi zimene DPP inakonza 99.9% ndi imodzi. Nkhani yake tu ndiyonena kuti amalawi adziwe kunena kuti kuna abwera manifesto aboma lilipoli amene amakamba zinthu zabodza zokhazokha mpaka na kufika lero osakwanitsa polo chimodzi. Koma umboni ndi dziko lonse la Malawi kuti Profesa Arthur Mutharika nthawi imene anapeka manifesto ake a 2014 chilichonse chimene ananena mwina 90% kapena kuposapo zinachitika. Ndi zimene tikunena kuti tayika mchembekezo mwa Profesa Arthur Mutharika amene waonetsa kuti yesu wabodza kuti achotse chakwera amene waonetsa kuti ndi wabodza. Ndithu tamvapo manifesto a MCP akukamba akuti akhala akukamba 500,000 kwacha kwa ana kamena amene sanabadwe. Tembekezere DPP mwina nkukwezanso ndalama nyamuna kufika pa 1 million imene yopereka kwa ana obadwa kumene. DPP singatchule zimene zifandi zinthu zabodza. Ifetu tikunena kuti boma ili tate wawo ndi Satana. Tate wawo ndi Satana bwanji? Mawu Mulungu akunena pa Yohane chapter 44 verse 8 akuti munthu wabodza ali ngati tate wawo mdierekezi amene anali wabodza kuyambira pachiyambi. Nkhani iyi tanthauza chani? Manifesto iliyonse amene achakwera ana anena ndi abodza imene kutanthauza kuti ndiyochokera kwa tate wawo mdierekezi. Ndiye tunena kuti ife sitinganene za nkhani yakubadwa kwa munthu amene akabadwa apasidwa 500,000 zimene zikuoneka kuti nzabodza. Nkhani ndiyotere tikukamba pano kwa kapelula kuchipatala timachitcha kuti kapelula health center chimene anthu lero ino abereka mwana koma aberekera pankeka. Lero pathoka kuti aberekedwa ana 20 palibe lopogona alibe lochofunda olotoire teneni boma likulephera kumanga. Ndi alonjeza kuti ana 9 akabadwa pene popo lero aliyesa 500,000 mawa pamene dokotala wa pachipatala pa olandira 300,000 bomanso kulephera pereka bwino. So ndikuona kuti ndibodza loti wazungulira mitira kudziwa zoti zakunena awa sizingachitika. So ifeyo sitinganenepo zimenezo koma tunena kuti pakhale kutukula miyoyo ya mapatient komanso ana akamabadwa abadwe mawabwino zonse zilongosoke chifukwa munthu ya zaka 5 zimene kunali break imene achakwera atenga ngati olamula dziko zambiri zaonongeka. So ifeyo tikonze zimenezo kuti pakhale conducive malo oti anthu amalawi achitirepo bwino komanso anawo akhale ndi mankhwala mzipatala ndi zonse zoyenera monga Malawi. Oh yes. Pamene tikumaliza kucheza kwathu kwatuluka kafukufuku posa kalisapa wa IPO amene waonetsa kuti mgwirizano wanu a Ford ndi DPP uli patsogolo kwambiri komanso pa chani pa kafukufuku ameneyo paliso kafika kena amati pa undecided people. Mwina utenga wanu kuzokhala utani upita kwa undecided amenewa komanso pambero pake mwamemeze amalawi za chikonzero chimene mwachikonza kuno kuti abwere maonyeji. Ndikuwapempha mavoti amene ayima jenkha kuti kodi ine ndikavotere ndani akuganiza chakwera ndi akaoneka kuti walephera. Kodi ndikavotere Peter iye mwina Peter Profesa Arthur Mutharika ayi kapena ndikavotere uje ndikufuna ndikuzeni lero amalawi anzanga musachedwe. Profesa Arthur Mutharika ndi thandizo lenileni la anthu osauka ndipo running mate pangolina ali kumeneko chifukwa running mate yekha Profesa Arthur Mutharika amene ali Justice Jane Ansah ndi kilimu imene singafanane ndi makandidate wonse amene ayimira president kuyambira chakwera cha iwo mpaka na alliance. Mwina amene akuabita iwowa ndi Profesa Arthur Mutharika. Zikutanthauza kuti timu yaphatikizana ya dangerous ndiye mukapezanso second vice president ino akichakufa chihana magazi a freedom fight komanso do nyamata international connections
amene sikape monga akapukwena amongoti ine ndifuna president sadzoka liko seyawanda amuna so mene ukanthu akasi no aliyense akudziwa kuti chihana sikape sanyamata asasamba angoyamba ziunyula zikanga ifota atenga boma dzanaya kawanda nyamata amene akudziwa chimene akuchita ali ndi connection amayankhula ndi Putin one call one phone call kumacha kudaba Putin akuti yes ino amene angakhaleka Putin kumuuza mucho dzina one phone call ndengkulera kuti yes ino how are you Putin yes so tunena kuti ndi chisomo cha Mulungu kuti Mulungu wapereka timu imene Professor Ansah Mutharika Justice Jenansa komanso katakwe wa business tycoon uyu wa international business amene amadziwa za fertilizer komanso fuel anthu amenewa dziko ili mavuto amenewa achepa ndikuwapempha achinyamata amene mukuganiza kuti kodi tipange bwanji tiyeni boma ili afika ponena kuti atichotsekaye pamoto tiyambeso kuganiza mwenzeru koma tisiye kuganiza zona kuti tibwerezeso awa chifukwa tipha komanso ndikutsimikizira na Malawi kuti awawa alephera ifuna kuti the government novices angokumana ena anali wamagulisa madonasi ena akamalima minda ena mwamwe anali abona again achito kugwa chifukwa choti ndalama zakoma so kagulu kamene kakasika ngayendetse dziko ndi anthu ongophunzira kuyendetsa dziko tunena kuti tipatsa anthu experience amene akakhala mboma adziwe chimene angachite kuti Malawi apulumuke njala zithe mukhale mboni yanga a professor fertilizer amagulisa 20,000 awa 150 pano kuti ati ambogula 181,000 kodi iwo atikapatsa boma podzafika 2030 adzakhala fertilizer ali pabwanji nanga zinazi zidzakhala zili pabwanji tikukhala moyo osadziwa mtengo wa chinthu grosale lero tipereka 2,000 ukafika mawa akuti wakwerako mawa something every day tikhala bwanji mdziko limene undecided voters anzathu amene mulibe chipani chokhazika tiyeni tipereke vote kwakatako akuluakulu amene ayendetse dziko ili first state president Professor Ansah Mutharika second amene ali state vice president Justice Jenansa komanso second vice president right una bwino kuchihana anthu atatu amenewa sure muona zodabwitsa Malawi tatokoza kwambiri ziko kwambiri ziko kuna kuli wonse kumene mukutionera padakali pano kuno tili ndi ku Njamba Freedom Park mu mzinda wa Blantyre kumene mawa kuchitika zinthu zazikulu kwambiri malo ano ndabwera kuno ndi director of protocol honorable Linda Kembo kuti atifotokozere kuti akonza zotani kuyambira pano chochitika ndi chani nanga mawa anthu ayembekezere zotani kuchokera kuno ku Njamba komanso mamawa kuchokera ku Mount Sochi Hotel olemekezeka tikulandireni ziko kwambiri mwakonzanji ife ndifokonzeka department yathu ikugwira bwino ntchito tonse tikugwira ntchito hand in hand ngati ife tikuonaninso ndikuti inu a media mugwira ntchito yabwino kugwira limodzi ntchito chonchinde kuti zinthu zikuyenda bwino ife takonzeka pamene mukuona ngati mene zikuchitikira panopo pano tuyika nsanja zathu zimene tikukonzekera mawa atu pano padzaza mawa atu panopo pakoma ndiye tikawauza kwina kulikonse kumene anthu kuti asade nkhawa abwere mwa unyinji pano pazakhawa china chilichonse chimene iwo akufuna kuti adzachione chifukwa chipani cha fuko cha DPP chakonzeka ndithu ife ine ngati national director of protocol motsogozedwa ndi nonse a media tonse tikugwira ntchito limodzi ndipo zonse zikuyenda bwino okambatu amakamba kuti ngati chipani chakonzeka kutenga boma chimatengera malo ake ano kuzazitsa malo ano mawa Malawi ambekezere kuti DPP kutenga boma kuzira malingana ndi anthu amene abwerere malo ano pano tupabwera anthu chifukwa anthu ayamba kale kubwera mafoni ndi osanena anthu akutimbira mafoni pano kuti akodi tikafika kumene koko tifikire ku ground konko kuti mwina bwana atapita Mutharika azatipeze kumene kuti gona konko kufa iwe chimene afuna alondere okha zinthuchi koma ndanena kuti yayi dikirani kaiti mange koma ife ndifokonzeka ndipo panopo kudzaza munazo kudzaza kwa atapita Mutharika akutuluka pangolini akutuluka tumawa akatuluka mawa mudzabaona pano mene badzaza si pano pokha tu misemo mpaka na ukafika mpaka na kukwa chako mpaka na ukafika mpaka na kuntunda koseku kunjamba koseku no kuyaka moto Blantyre mawa akuyaka moto ali blue taona chipani cha Malawi Congress Party mene chimakhazikisa manifesto wao kuno kumwera asankha ukapanga kukakhazikisa kunsi kwa sinja wa shire Njamba akuyiwa pambotani kufuka 2020 anabwera pano lero apita kunsinje kamalo kakang'ono amaopa chani iwo oto ngakhala anapita kulowa shireko sikuti so kunadzaza so zodesa khawo kuti kunena chifukwa anthu amalandira ma 2000
ndiye kumene koko anthu amathamangira 2000. Ife tikunena za Njamba, tikunena za munthu wake mwini dziko linolo amene ali asapita Mutharika. Ife anthu ena amene mukuwatchula kuti anapita kapanga ukuku inenso olonso kuti tsiku limene anapita so kapanga sindikulidziwa. Koma chimene mudziwa ife tukamba nkhani ya DPP motsogozedwa ndi asapita Mutharika. Unoko tu iwo amaopa chani Njamba uno. Oti Njamba umwe aliyesa amafika pano bwana akubwera mawa asapita Mutharika pano. Ndiye iwo amachimene amapita akulowa shire asanafike mplant ya muno muti apange ndi chani. Inuyo uje gesi yanuyo ndiye ine ndimozi sabana aladzaza pano anthu anatana nawo nthawi alibe nazo ntchito so panopo chimene akudikira anthu 40 days imene kubwerayi ndi asapita Mutharika kuti awapulumutse. Komanso panonso mmene unena panopo anthu ambiri anakhatata dzadzaza kale pano koma anthu ali kuma fuel ali adzadzaza mauje ma filling station kulibe so fuel panopo plant ya munopo mulibe fuel pano panakhabata dzadzaza koma dikirani kaya anthu kampeza tu fuel abwera pano kusatsatisa pano ndiponso setusa ndamaloletu ife athu ndoyenda okha ndipo pamene adziwa kuti nyekwe is real ndithu zikomo kwambiri our director of protocol. Thank you so much. Thank you. Tujezera ndi director of protocol kuno ku Njamba. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.